Ang pulang hambarenai sini bubak rano Pomnogor area paye tini ama hai jaga norok bai malai thangwa bagai bona pipeline hambe maro tai phai manjaka sini chief guest CM Bolonggonang Puno Chandra Jomatia tai phai manjaka special guest EM Bolonggonang Rural Development tai MLA Bolonggonang Biswajit Koloi tai aro phai manjaka sini Kholokni MLA sajingo phai manjaka bongno hambai tai vice chairman Junalni Bolonggonang Sudev Development tai belai keno hambai maranai tini o program mane o building ketalang mane subzonal office ketal mamane sini norok seng sus kai bono keplai kai MDC senamane bini chat mama tini o subzonal mama bagai bono belai ke papila malu sini Bolonggonang Buma Songko Development tini bo cek tu yang ke bini na yang tini o building ketangla kamu tini Pomnogor subzonal engla kamu ora azuk jak Biswajit Koloi jotono ora azuk lai bono hame maro je subzonal ma jaga bini bo kaham wan suke kaisa subzonal na monai tini takojalo 31 ta bisi bai subzonal o jaga tinta part khayai gabote Jombu jela Pomnogor khai tini khaijak mani tini o khaimani bagai amjani lukurok belai ke samung khai tini office samung thana nango amjani development bagai amai kena norok office phayai staff tai jara oroni jara nai social activist tongnai MDC rok bai jojo ke bahai ke amjani lukuroni hamgran bagai nini tamonang office phayai jojo kai dono tamo osbida tong nora jano ki mano ga kha no ma keno jotono soida kai samuke agulai ne wanso kai oro phai manai jotto daisa sujak tai ora sujak kebang mo kala sakala amjani bororo tai amjani sakbasana ne hambaya pore kisa kok samane oran pare ka hambai ang pulang hambarenai sini bubak rano Pomnogor area paye tini ama hai jaga norok bai malai thangwa bagai bona pipeline hambe maro tai phai manjaka sini chief guest CM Bolonggonang Puno Chandra Jomatia tai phai manjaka special guest EM Bolonggonang Rural Development tai MLA Bolonggonang Biswajit Koloi tai aro phai manjaka sini Kholokni MLA sajingo phai manjaka bongno hambai tai vice chairman Junalni Bolonggonang Sudev Development tai belai keno hambai maranai tini o program mane o building ketalang mane subzonal office ketal mamane sini norok seng sus kai bono keplai kai MDC senamane bini chat mama tini o subzonal mama bagai bono belai ke papila malu sini Bolonggonang Buma Songko Development tini bo cek tu yang ke bini na yang tini o building ketangla kamu tini Pomnogor subzonal engla kamu ora azuk jak Biswajit Koloi jotono ora azuk lai bono hame maro je subzonal ma jaga bini bo kaham wan suke kaisa subzonal na monai tini takojalo 31 ta bisi bai subzonal o jaga tinta part khayai gabote Jombu jela Pomnogor khai tini khaijak mani tini o khaimani bagai amjani lukurok belai ke samung khai tini office samung thana nango amjani development bagai